Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, preparadu garante seguransa ba konsertu muzikál artista internasionál Jamrud no artista nasionál iha Tasitolu, loron 20 fulan Dezembru tinan 2022. Ba jornalista sira hafoin enkontru kona-ba planu servisu operasaun iha salaun no Caicoli Dili, sesta-feira semana kotuk, Komandante Operasaun Komandu Jerál PNTL, Superintendente Xefe Pedro Belo informa, durante enkontru komandu foku liu ba eventu boot sira iha fulan Dezembru ne'e, espesiál konsertu muzikál artista internasionál Jamrud no artista nasionál sira iha Tasitolu, Dili. Ita hotu akompaña katak oras ne'e iha ona tama ona iha Dezembru nia laran, iha mós iha atividade boot balun ne'ebé maka tuir malu kedas. Maka hanesan iha konsertu muzikál ne'ebé maka sei halo mós iha Tasitolu, ne'ebé mós mai ho envolve mós iha artista internasionál, hanesan Jamrud, ho mós iha artista lokál sira, ne'ebé mak sei halo iha dia 20 de dezembro, iha tersa-feira. Hodi ida-ne'e mak ami hato'o preparasaun ba ida-ne'e. I tuirmai mós ami preparasaun ami-nia ba seguransa ba iha Natál no mós iha tinan foun. Ho parte sira-ne'e hotu mak ami atu ko'alia oinsá mak atu bele atu koloka membru sira, no mós oinsá mak ami bele halo preparasaun, operasaun ida ne'ebé maka di'ak, hodi garante ba estabilidade, garante ba ema hotu-hotu para bele hala'o sira-nia atividade ne'e bele la'o di'ak. Kona-ba alokasaun membru PNTL ba eventu ne'e depende ba situasaun iha terrenu. Komandante Polísia garante atividade sei la'o di'ak atu ema hotu kontente asiste eventu konsertu muzikál. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.